Horas madihita saludna taparadema rohadot pikirata masuk mahita di hari Pentakosta Padoahon Maredde mahita. Mar hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ton di porbadia, na tumopa langit do tanoon. Amen. Sian Sion, si Tuhan ni hinadenggan. Mar sinondang de bata, senarodo de bata, jaladang tagamon hohom ibana. Ai songonodo didok Jehovah. Use honokku ma aek tu akka nama huas, dot akka sunget tu nama hiang. Use honokku ma tutu tondikku tu pinor parmuna nuaeng, jala pasu-pasuku tu pinor parmusogut. Jehovah do debata, jala ibana manondangi hita, tabaton hamuma akka pelian pestai, sahat roh di akka taduk ni langgatan. Haleluya. Ale Tuhan Yesus, hudok hami maulete tuho sian nasa rohanami,
ala di paujakko huriam di tanoon. Jala ala dohot hami di jauho tusi, saya suruh matondim perbadia turohanami, asa tung hupar hatopot hami ho hanguluan nami, asa lolot tuho hami marhite-hite haporsiaon nasitong, jala asa toktong huhalason hami pasangapon guarmu natar puji rodi saleleng ni lelengna. Amen. Meredet. Tangihon hamuma pati ni debata imana tarsurat sian Yohanes 14 ayat 26. Alai anggo pangodiani ima tondi perbadia sisuruon ni amai marhite-hite guarhu ajar honot jala paingoton ni ido tuhamu nasa na huhatahon ni tuhamu atong rap mangido gugu mahita tuadopan ni debata. Ale tuan debata sai pargugui mahami mangulaun naumbar tepatik mi. Amen. Maredeta. Tato potima dosat tanah godangi tuadopan ni debata tapau be marohatta martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom huhilala hami rikoddo asini roham di saluhur hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu parserep rohanami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami
tung na jot do hami manibil sian akka dalanmu na badia. Songon biru-biru na lilu, say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean ni akka pardosa, alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Sesama salut hagedon nami, dohot pangalosion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asini roham di hami, marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi perbadia, asa tarapulci tutu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami mar pangalaho, bahen hasangapon ni guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam, jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajatonmu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku. Jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita. Tabegema hatani debata trupuk epistel sian 2 Musa ayat 20 tolu ayat sada saat di ayat 5. Tajahama marsikat soring. Dang jadi para ratonmu berita gap-gap jalaunang paherbang tanganmu rap dohot parjahat gabe si tidakon hagiduhon. Dang jadi pahutonomu tahi torop laho manjahati, jala dang jadi permulanmu hata bada, manang manulupi hata torop laho papeolhon uhum. Napogospe dang jadi apinanmu di pargulu tonna. Molo jupang holombu ni musum, manang halodena lilu, ikon mulak togihonon mutu ibana. Molo didaho halode ni halak namak kagigihon ho maddate di bahen soratna dang jadi pasobuonmu pea ikon paheheonmu do i rab dohot binoanna ido saatna martua do akana tumanghion hatani debata jala na upeopsa. Amen. Mare dehita.
Taha tidakkon ma haporsiaw tai songon na hina tidakkon ni dongatta sa haporsiaon di sandok portibion rap ma hita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinumbuhon si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disiba ibana paimamulak sogot tu tanoon mangungumi alak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria topan ni alak Kristen akan na badia dohot dia sesar ni dosa dohot dia tai na mendok mulak mangulu sogot daging ngalak na mate dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabigema kor ina Kamis di uduti kor Maranata di uduti muse sending.
sunggul ditongani Guriatta, Sadarion Senin 9 Juni 2025. Ia goarni perpumuan Sadarion Ima Pesta Pentakosta Paduahon. Permingguan ari hasasaor ni tondi perbadia. Dohot tema tondi perbadia na pai baruhon. Tapi gema kor ama diuduti kor wilayah 2 diuduti kor kantate domina.
Berdoa bersembah Tuhan.
Taparade, Peliatta, Sada A, Sada B, Marende Mai. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti hati-hati du pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas selamat hari Pentakosta madihita amanginang. Hatanya debata jamita dihita di pesta paduahon perningotan hasasaur nitod di Purbadia di bagasan Bornginon dienek dosian buku Titus biddu tolu ayat sada sahat rodi ayat walu suratnya Apostel Paulus tu si Titus hujau madita manginang takasma tatangihon songonom mahatana paingok manasida asa marrohana duk mangului panggonggomi na mga rajai huhut ringgas tunasa ulaon nadinggan ulang masih cahidongan manang natokar naing ma parrohana labok parroha pangaju di saluhut talak ay doho dohita na julo akanaoto na tuis na lilu pinarhatuban ni ragam ni hisap-hisap doho sakap-sakap taulahod doha jahatod doho late-late
akka hagigiat dohita jala masih hosoan. Alai disima tarida habasau do habasaron ni debatasi paluahita. Dada alani ulauta hati goran ubana di paluaibana hita. Tungsian asini rohana do marhite-hite perdidion pangulahio tubuh do marhite tod di purbadia na pai baru hori. Naung niusehon na itu hita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Asa gabe tigur hita binahin ni asini rohana. Jala sitian hangu dua saliling-liling na mangihuton pakirimoni. Haposat dohatai jala naing magumos hati dakonomui di pangidorohaku. Asa nasida naung gabe porsia di debata makkapadutun akka ulaw na dinggan. Ima nauli jala hasea di jolma. Ima sahakna. Hurian itu hatta soso-soso apostel Paulus do turpu jamitaon tu si Titus. Ia si Tituson ima uluan ni Huria di Kreta. Jala huta Kretaon aka penduduk na soapala denggan marparange. Jala dang ditadda debata. Ima pangisi ni huta Kreta. Adong madisi Huria jongjong na niuluhon ni si Titus. Alani di situasi ni huta na berpenduduk manang na marisihon akka jolma na sodinggan parangina jaradang ditadda do pede bata rikko manian dipatuduhon halak na porsiai dihutai parange na denggan parange na tama songon naung pinai baru ni toddi purbadia nasida. Ima soso-soso ni apostel Paulus si pasahaton ni si Titus turuas ni Huria na niuluhon na di huta Kretai. Jadi molo pangisi ni huta Kretai takas do didok rupani akka jolma nalosok akka pergagap akka binatang pamusa akka istilah mau dibain doho parroha butuha buita jahe di Titus sada ayat 12. Jadi mulu mernida parange pangalaho ni pangisi ni huta Kretai macai posido kondisi di hutai mulu nunga dido parroha butuha nunga marsitabinganon dopak donganna nunga gabe serigala marudupun donganna binatang buas marudupun donganna alai ima hatadian ni halak na porsia naung pinai baru ni tod di purbadia molo adongpe na dihumaliang na namar pangalaho na songoni naing manian tadi asing parangena. Jala omma narikot si papataron ni halak Kristen na di huta Kretai asa sudena sida mernida marasing go HP parangi ni jolma naung ni perbadian ni debata na nigohan ni todi sian parangi ni jolma naso marnapuna hotodi. Ima disosohon apostel Paulus asabui manya dipatuduhon halak Kristen na dikretai parangi na tama parangi na dinggan adong tulu dison tulu bagian dipabotohon apostel Paulus si pasahaton ni si Titus si ulahonon ni
hala Kristen na di kretai. Na parjolo boharo na sida songo sa halak na porsea naung nigohan ni toddi naung pinaybaru ni toddi boy na sida marparange na denggan sebagai warga negara marudupon panggunggomi. Termasuk marupani hauduhon marudupon aka aturan nabinain ni aka pamareta. Asa unang gabi si cahan halana porsia di huta kretai. Molo adong pe aka aturan adong aka patik-patik lahom mangaturhon asa denggan parnguluon ni masyarakat di huta kretai ike mendukung ma halana porsia diaka aturan na denggan uduk ma tu panggonggomi. Unang gabi pangalo napaduahon disosohon Apostol Paulus tu si Titus asa dipasahati tu ruas ni huria na dikretai songo dia do na sida nian patu na marpangalaho marparange maradopon dongan na jolma na di huta kretai tungpe jogal tungpe takang tungpe tokar alai molo halak na porsia nau pinay baru ni toddi purbadia ikodo marroha nalabok maradopon na sida marpangaju unang magabi mangicahi. Napatuluhon disosohon Apostol Paulus do asa dipasaha si Titus turuas di huria na dikretai asa tadana sida tadi sian akka pangisi ni huta kreta naso manadda debata naso pinaybaru nito di purbadia do pinasida marhite-hite boharo nasida napatuluhon didok papatar rumang ni ngolu ni jolma nama jalo asini roha sian debata. Manatolu bagian akamanginang dipadar Apostol Paulus disosohon Apostol Paulus asa dihangoluhon asa diparangihon halak Kristen nadong di huta kretai asa tutu tarida akka manginang ngulu nasida nau nigohan ni toddi purbadia aha mananay sidohono ni turpukot tuhita hurian itu hatta di partikiat tanuai nanay sidohono ni turpu jamito tuhita kamanginang di pesta na padua honon di pasahado tuhita bohado ngolutta patuduhon pabua naung nigohan ni toddi purbadia hita nama jalo asini roha hita sian dewata. Jadi dison molo tarisihi nanidok na Apostol Pauluson sada hataridan ni jolma naung pinaybaru ni toddi purbadia nanigohan itu di purbadia ima marparangi na denggan. Mananay si patuduhonot ta jala mananay si pasahato ni debata tu hita asa tapapatar mai di tonga-tonga di ngolutaon. Bohado hita naung pinaybaru marhite-hite huaso ni tod di purbadia tapatuduhon mai marhite-hite parangetta marparangi na denggan di tengah-tengah ngurut tabi. Boharo kita sebagai warga negara, boharo kita sebagai penduduk, boharo kita sebagai ruas ni huria. Maradopon akka aturan-aturan na sinuan ni akka na manguduhon, akka uluan. Uluan di negara, uluan di RT, uluan di RW, uluan di kecamatan, kabupaten, provinsi, nang di huria. Molo akan nang pinebaru nito di purbadia uduk do itu aka aturan-aturan. Aidang adong aturan nama bain asa susah akan lagi nonggoman.
Asa damai sejahtera do di bayan aturan. Asa unang masa do akaparmaraan. Asa unang gabi madebu tu hamaguan. Ido tujuan ni disuan akapatik-patik do aturan-aturan. Memang mula dong aturan gabi dang bebas, dang leluasa bergerak. Alai ikut tahap porsiai jala ikut okuhonotaro aturani mabain asa dinggado. Disima di patuduhon halak na porsiai, pabuah halak na porsiai ibana jalan ang pinebaru ni todi ni debata ibana patuduhono menama dirina songon naginonggoman, songon warga masyarakat, songon warga negara maredopon hauduhonna tu panggonggomi. Nomor 8, mulu akan igohan ni todi, hidupnya teratur, gampang diatur, tidak susah diatur. Jadi mulu malo pe diatur jolma, dangarung do pe disi todi ni debata. Aina swadong do todi ni debata di ibana dan di pe baru do pe rohana do pikiran na ujungnya saya mangalo ma dangulo yatur dan tidak teratur. Alani hurian itu hatta asonang masa kaparangi nasongoni yang tidak mau diatur, tidak teratur, naing maniak kita mengaliho diri tau gabejol manauduk sebagai warga, sebagai jemaat, sebagai anggota-anggota yang taat kepada yang memimpin kita, na manguluh kita, panggonggomi. Ay panggonggomi na marsahala, itu Apostol Paulus, panggonggomi na marsahala na marharuruan siya debatalui. Hataridan ni hauduhot tatu debatado meluduk kita tu panggonggomi. Dan mungkin tutu hita uduk tu debata molo tu namang gonggomi hita nabuy taidepe dan boy hita uduk. Sarupa do ido holong ni rohai. Molo tado holong rohata tu debata. Hape tahosomi dong atta jolma pergabus do ini narupani. Boharu dalan na boy makaholongi debata naso ni idana hape dongan na boy di ida dan boy di haholongi. Era songoni do tong taringot tu hauduhoni. Molo uduk do tu debata, uduk do itu panggonggomi. Seiring doi amangina. Unak pola tarik tu akan asing, taring tu panggonggomion. Tu akan positif do masuk non. Bang tarik doi tatong gabi manobabigu bedak pola uduate. Tetapi tujuannya adalah tujuan untuk aturan-aturan yang ditetapkan laho padinggat to parngulun ni masyarakat idu na nidok na disi panggonggomi na marsahala na marharuas siya debata. Ima na parjolo na nai sidohono ni turpukot tuhita huren itu hatta naita patuduhom ma parangeta parangin na dinggan songon warga negara, songon warga masyarakat di mana kita berkomunitas. Molo di RT uduk matu ketua RT. Molo di bay mengutip biaya untuk kebersihan lingkungan, unang gawe si cahak kita. Itu orang Batak itu tidak pernah nyetor. Unang gawe si cahak kita tuh. HP lingkungan teruna di PIS. Hola terlebat si blok sampah terlebat 2 hari dope suaranya lak Batak gumugu. Mana tukang sampah ini? Mana RT ini? Udah bau ini. Apa menyetor liling. Jadi unang masongoni uduk mak. Songoni nang dihuri apa? Idu hataridan ningudu ni jol mana porsia. Jalanani gohan ni tod di Purbadia. Napaduahon hurian itu hatta boharo hita patuduhong 8 tahun
songon nanigohan nito di purbadia na pinay baru nito di purbadia maradopon akadongata maradopon akadongata na marhagaleon dito Apostol Paulus mula dong akan natokar aung na jugul aung na boha na bebal mula nanigohan nito di hape ikon marrohan alabo do hape marudupon akajol masisongoni ikon labok alus na pe labok hata na pe labok jala marpangaju danggabe manorui danggabe mangicahi danggabe pahata-hata edangulaw dito di purbadia pahata-hata haruaon ni halak alay mabeta-beta jolma na mangulahon na ruwaido asaw nang diulaho benarwai dan nagaya para rarakon haruaw ni halak tuna asing ulaw nito di purbadia alay bohado law paturehon bohado mangaju bohado manugu-nugu di bagasar rohan alabok di termasuk do HP yak kamanginang doho maraaw disi tadda ni jol mananigohan nito di ima labok makatay nang maredupon akan natokar mula batak pada umumnya dang binoto ala ni jagali ala salan jagal ala batakon ay mula dong na si peotik esuwi labok makatay atau mungkin pengaruh lingkungan dulu alay dulu hutannya ala batak dau jebu majupi gugu 7 kilometer buru marsuara na gugu pato bi buat jo tesi gitu kan gawe terpengaruh dang binoto dah alani ada yang binoto manang nalani jagali ujungnya saya naik terus paning naik tensi terus olan sitik salau tidongan na baso sungudi cara nalabok makatai ujungnya mulu rabok halak batak makatai gebe hera asing gue di rohan alak batak asingnya teh hera Jawa teh tering dulu bayu dah ati mulu alak batak labok makatai ulu disukun mulu apala takas dope di botol latar belakangi na labok makatai on ai di dupang tubui gitu kan ihu tadi na ada mungkin ihu tai ati biar tong di Jawa Tonga ina pokok orang Jawa na kan ala memang secara umum hitalak batakon siawi labok makatai HP alus na labok do pau burimas molo karas do hatai gebe hehe do rimas ni jolma dan gebe dinggan jolmai molo na tokar karas hatat tatusi bagilam karas dui mangalo dui yak kamangina apa tujuannya bohado hita lahu mabeta-beta jolma nakarasi gebe labok idu law nito di purbadia idu law nito di purbadia jala idu hataridan ni huasa nito di purbadia na mangula idu benar idu atanya dia bata atanya Apostol Paulus unang ma talu hamu di baik kajahatoni ali talu kamu mahajahatoni marhite ulaun nadinggan jadi kun nadinggan do HP meneluhu kajahaton iko naik do HP laho mangitopi api dang bui api bayano mangitopi api ibe kosong ni au pi buiru dang jago sianau dang gabe mu bai dang lam jebur masih sangam ma dungi masehuren itu hatta dang ulaw ni halak Kristik kape mangicahi adi do Apostol Paulus dison ai hita pe si cahat do hian in Apostol Paulus hita pe taulahod do kahajahaton in Apostol Paulus naoto hiad do hita nomor 8 sarupa hiad do hita jadi unang arong merasa lebih sempurna
Mulung adi sadari sarupa do dangarong bina mangicahi. Sipatakan na sipatado hitau merasa hita lebih sempurna. Ujung arong nahurang oti ididongan na itor mangicahi. Dan diingot ibana na jolo marsandal jepi do, ipi marsa sabariba. Dan diingot imana na jolo. Hola jago ibana di arna mangihut, itor pis mata na mamirendungan na. Tarsori berendungan na, marsipatu na sederhana, jalang ngahiramago warnana, itor songon na leseng rohana mangidei. Jala dibereng mo se akan asing, marbilang-bilang solo na, idicahi mo se. Apa na ilu zaman na dangi? Kan arong gunuaing solo marbilang-bilang. Sendal jepi ka marbilang-bilang gunuaing. Itong dicahi. Apa ro manasing basa cahamui. Beni jo. Ngari tikaruan. Solo na pe marasing-asing warna na ina. Ay honya ketinggalan zaman doho ngai zaman nanuaing nagemele mana dangi. Jadi si patah mulojol masih pangicahi, kalau do gawe di ujungnya maila. Dang ulon nito di Purbadia ya kamanginang. Dang parangi ni jol mananigohan nito di iya kamanginang. Dang parangi ni halana Persia akan mangicahi ya kamanginang. Jadi tapasiring may sakita. Molo di sosohon Apostol Paulus. Pangalahon na songoni si pasidingon ni halak Kristen na di Kreta. Songoni manuhain di Panginoon de bata tu hita asa tapasiding pangalahon na songoni siyang ngolukta. Asa tutu hita jolma na Porsia marhite parbuin ni ngolukta bi. Makollo mga jujol mana tokkar amanginang. Makol hido mga jujol mana tokkar. Holo si pata maniak, hati-hati. Holo si pata tertika batin, hita, maruduk pejol masih songori. Holo si pata gabe hira hita nasi teres. Alana gabe digiring pikirat tom mahita madok songonon. Bebuang, ipolului hui, ideului toruni. Gitu kan? Bebuang ibu lului hui soni juga lah. Dulu dituruni level mui. Di hamorau pi, di kerijo pi. Soni sipilih na tuho. Ina pikirat tu maturuskan. Kan lam tersi sama hita dangi. Lam tertekan. Boharo molo songoni masa tu dirita ditiki mangadu pia kajol mana tokar kamang ilang. Molo di bagasa dirita doto di Purbadia pasti dang songoni bebi pikirata itu teh manginang molo di bagasa dirita doto di Purbadia dang songoni bebi di rohata madokon besi piline mana tuho lesingai mana tuho api dori torumi dori torun level mui dang songoni pikirata molo ngatutu to di manggohi nguluta. Imana na sipatu duhonot tanyana manginang pabuan naung digohito dihita ima hataridan di ngolo ni jol mana digohito di dak polek ko berbahasa roh kunta kanti do de bahasa roh ni dak polek ko congoni parangi pe dibere parangi na dingkan uduk tu panggonggomi dengan marparange tudongan na jolma akaido na tutu di gohitodi parange na patuduhon na di gohitodi jolma dan napola ni kuboy habang boy menghilang boy patuduhon na suboy di bayan kadongan na asing dan apa alay ko ni sa parange do tarida na tutu hita di gohitodi na parpudi hurin itu hatta. Di doa Apostol Paulus tu si Titus si pasato ni si Titus tu ala Kristen na di Kreta. Lo si do topi ni minggutta pesta paduahon paningotan hasa saon itu di Purbadia di Tikyon.
todi purbadia ido napai baruhon. Amang inang, kita tidak akan bisa hidup baru kalau memang roh tidak bersemayam di dalam diri kita. Dan mungkin ada perubahan di Parangeta, di Halabohota, di Pangajuota Marudupodongan, mulu dang todi purbadia na mangula patupahoni. Alani hurian itu hatta asabui tarulahu kita nasinosohon ni debata marhite turpu jamitaon udutu panggonggomi labbo marado podongan maralus na labbo marado podongan marpangaju dia kahagaleuni dongan jaladang mangicahi dongan baik kung memang digohito didohita kamangina ikut digohito didohita tol di ima nama bain hai baruoni tu dirita. Dia akan mengubah, mentransformasi. Jadi sungguh dia doa songgot tu di purbadia tu hita manginang. Jamita di pertanyaan, duduk di sirupani. Yesus debata ama tu di mian tuaka jolma nama kaholongi Tuhan Yesus Kristus. Natuari jamite. Jadi jolma nama kaholongi Yesus Kristus jala nasai girgir mangulahon hatani Tuhan Yesus Kristus. Molo dang dihaholongi Tuhan Yesus Kristus jala dang diulahu katani Tuhani dang songgot tusi tod di purbadia kamina. Dan tidak akan mungkin ada perubahan. Ayolah tod di do mabayan adong perubahan. Songoni na jolo mulai tubuh songoni do satu nama tua. Tokar tiki tubuh, tokar satu nama te. Molo dang disonggopi tod di purbadia. Arong nama sahay ala entiti runai nahugati nahuduti ulona manguluhon gereja Pertamina Bajubang, gereja Kumene ya. Guarna si Firdaus Darius ala entiti teh ala Ambon. Jadi alai mana majamita honon mekelo sudi ala bataki arung go bata atong aung nia saung Cina kan alai ngasia berbagai denominasion gereja do sinodi arung mau katuli aung betani ruas nami si nahulu di sini asugari aura majamita honi itur dibersiki ruas nabataki rurau alai bana si Darius nakni do peninang peditan nai si Darius do, jadi mulai mana, indah mana, nama katahun hatana udah manginang dah, jamita na, jadi na cerita do ruason, tuau jamita ni peditei, jalan na cerita na alak Batak, jadi mekel lo alak Batak ko macerita huni, alam memang dah kalak Batak peditei nama kata huni, jadi itu nau turut cetuhamu, tang hatak koda. Hatani pedite ido no cerita hotuamu amir imana ini mana madeba tahu enggak ini mana kalau babi dibawa dari Tapanuli datang pun ke Jakarta ke Jambi ini tetap juga babi ini mana itu kan dah mungkin berubah kan begitu dah mau lomok dibuan setiap penulian tu Jakarta dah mungkin gabe berubah gabe horbo tunggu lomok-lomok kan manang mulu marede sibul lomok-lomok sanan satu son gabe tur ono 10 kilo timbangan ada awang tetak dope lomok-lomok no cukna gitu mata boto masuk nedangi tidak ada perubahan gitu. Unang manya songoni molo akajol manau porsea
Memang molodang arong gotor di perbadia di ngolu di rohani jolmai songonido terus. Mulai remaja nakali mana dikenakalan remaja songonido satu nama Tuhan nang ubano pe sahatu na seda-seda hosana tongdo songoni parangena. Mulu dang adong to di perbadia di nguduna. Karena tidak akan mungkin bisa berubah. Itu di iri buya kita mubah. Alanya manginang. Bahada sa songkot to di bahada sa buita berubah. Ba berusaha maita solo songkot to di purbadia itu hita. Aidang tu sudah jolo madiliot to di purbadia manginang. Iro teja mita kuna reminggu kan. Dang tu sudah jolo madiliot to di purbadia. Yesus dang tu sudah jolo madi papataribana di rina dukehe. Tidak kepada sembarang orang Tuhan Yesus menampakkan diri, menyatakan diri setelah bangkit. Nak peadong hata ni si Judas anak ni si Zebedeus itu tu Yesus buti. Bahasa olah Tuhami papatar hodirim. Bahasa tu pertibio ni narupani. Asal matok. Matok rarak berita nauli bahwa Yesus itu Mesias. Ada dah songoni di bain. Hola tu sisian itu papatar dirina. Songoni manang tot di perbadia. Tidak kepada sembarang orang. Tuhan Allah mencurahkan Roh Kudus. Ketika terjadi peristiwa Pentakosta, 10 hari setelah Yesus naik ke surga, peristiwa terjadi di kota Yerusalem. Pas waktu perayaan besar, perayaan yang paling besar, perayaan besar agama Yahudi. Perayaan Paskah. Pada saat itu semua masyarakat Yahudi yang beragama Yahudi yang ada di perantauan pun mereka pulang kampung ke Yerusalem untuk merayakan perayaan Paskah. Bahasa ringi pakai kesempatan ini. Pas rosan Eropa, sudia ka pangarato ni hala Yahudi, pangarato ni hala Israel hala Yahudi, pas mulak di perayaan perayaan hari raya besar na sila sebagai agama Yahudi perayaan Paskah. Sadang tu si itori patur to di perbadia sudi tu lagi. Ujung mulak kalagi tu Amerika, ujung mulak tu Asia, ujung mulak tu kana asing rupani itor halaki kendaraan untuk memberitakan berita Injil. Mereka sudah dipenuhi Roh Kudus. Tidak hanya kepada 12 murid doang. Kenapa tidak seperti itu? Halus namanginang mabutina. Ternyata Roh Kudus itu tidak diberikan kepada sembarang orang. Holat tuaka nama kaholong itu Yesus Kristus. Dohot nama ngulahu katana do dilehot debata tod di purbadia. Masih ulahono taka manginang asa songgop tod di purbadia tu hita. Molo nga songgop tod di purbadia tu hita. Tod di ima na mengubah hita nangit-nangit. Diubah didesain mahita gabe adong ma perubahan tunadinggan. Margogo mahita mangina laho mangulahoni. Amin. Bertayang mahita. Mauliate madihole Tuhan. Naung pasahat to katam na badi Tuhami na pinapumum mariti todim. Pagugui patau mahami. Dinalaho para dihut diri nami ingana kasasaur ni todim tu di purbadiai. Lampal tak holoni rohanami tuho Tuhan. Jala takas haud duhonun nami. Laho mangulahon hatami. Asa saur todimi tuhami Tuhan. Laho pe baruhung ngodu nami. Di bagasanima hami tuha boi patuduhon parangina denggan. Maruduk pepanggonggomi nami. Maruduk pedongan nami jolma. Marrohan alabok kami. Marpangaju dan pangicahi. Di bagasa koma ngudu nami tung lehum matur dimi Tuhan patau mangudu namion bahen hasasaur ni todim to di purbadiai ale di bata Jehovah manami toho pasatami lakani ulu nami ganu marsada-sada sudir was ni huriam ho mana manggonggong
daging nantur dina parmahani hami Tuhan marhiti-hiti tur dimi dia kadungan nami na marsak homa na mga puli na marsahit homa Tuhan na maddaoni akka na pay may mahot Tuhan na hinirim ni rohana homa na mga lihoni asa saut akan na pinarsita ni rohana si David pasu-pasu akaulaw ni ruas ni huriami Tuhan luas may marparbui asa marudupuro na sida manggotil parbui ni akan na niula na sida marhiti Kristus Jesus patau mahami gabi hasahatan ni pasu-pasung na suding gani amin. Hurian itu hata taparadi mapiliata tapi lehum may di bagasan las ni rohan huhut marede sebuke di nomor 645. Ayat na mangihut tampasong leader olar ruas maride tampasong ayat saya musik Tadi Huma ayat 2 sama sendiri. Nama Waduh
susalui au hatiku ngaliluang nahinoko hodoau nama panangoluang tatanya kema peliata martangi yang mahita alide batama nami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol lehun nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasahat tami masian na nilehom bitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabi uap na hutjus di julum pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhuk karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang di silehol-lehom bitu hami asalam gir-gir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di benua gijang sai pinarbadia maguarmo sai Roma harajommo sai sau malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang lehom matu hami sadariun hangolua siapari se sama dusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tu hami unak kami tu gihon tu pangucunan palua mahami sian pangaku jalo hamuma pasu-pasu ni tuhata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim